Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha de. Phai bai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha de. Phai bai di joto bayaro. Kungko khurkau hwn tamo no, khurkau mani obo khai. Bhogoban Birsa Munda ji, Bol khwtwng swnamani eko omo khai. ওনার 148তম Hukni khulno জন্মদিবসকে কেন্দ্র করে Omo khai? Omo khe chokha, আজকে ভারত সরকারের নির্দেশে এবং আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের সহযোগিতায় এবং জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের উদ্যোগে 148তম জন্মদিবস ভগবান বিরসা মুন্ডাজি এই 3 দিন ব্যাপী আজকে শুভ উদ্বোধন। আমি প্রথমে ধন্যবাদ জানাবো এই শুভ উদ্বোধনের সম্মানিত উদ্বোধক তথা আমাদের রাজ্যের জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের সম্মানিত মন্ত্রী শ্রী বিকাশ দেববর্মা মহোদয়। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.